Tangte nanglitum arong lang kethe pen hem lang ilum-etlo. Bonta me akerap longlo ma longle? Akerap longle kali, longlo. Sang elin ke longlo. La hem vo to tong phak tangho, latum aphan kepacho aphan ke asap sup ke longlo. Ta evinang kecho kerengji aphan longthai avedetlo. Elinvet asang e konatsi ili ta cho unpo reng unpo. Ehem ke bangphli dei bangpho dei. Sitame elinvet asang pen le konatsi reng unpo ra. Nangli chorolo akehai sar atum aphanta. Rong rup kasolai sar atum aphanta chorolo. Lasi mo non aphi jongsi sang ipi pulote ipi me kanot. Ipipedet pulote ipipedetnon. Lasi isi choningri dolo. Ante nanglitum arong don ko-an doji, lang kethek pen lang kanglum? Nelitum arong ke maximum lang kanglum abang ke, ene ahokpet ke lang kanglum abang ke kom hoihoi. Kadokave don aphai dak ko-an doji nanglitum arong? Oh, labang ke 175 do. 175. Tangte nanglitum arong amen koson la? Okreng Rongkimi. Okreng Rongkimi. Lasi Okreng Rongkimi asor aphan jongsi kerapji pulote 175 house do. Laso angbong jongsi kerapji pulote nanglitum kipi tangtang ke asapso eli aphanta ning arong pi thik ning. Non kelong pon kopi la? Sang elin chot. Sang elin, anke jangthu. Jangthu ta ave. Dali. Dali ta ave. Ingti. Ingti ta ave. Hala bang bang ajethan ke jangthu linphli tangho. Anpen dali linphli tangho. Anpen Comfort ne Godzilla lo ne packet pho ne packet kep ne do. Anpen ladet pen candle tangho. Hala candle se ka pho pho bang ke, packet kep me-ong ne ko-an me-ong ne do. Tangte nanglitum. Apa me ke rong isi ke chetangte. Lasi kipi tangtang pachetang vet nang. Lasi kechoro ke pulo. Nanglitum ante sang elin keron pon kening samsi putong cheplang ko ma? Sang elin vet bang e nelitum ke vo aphan tong kepipo ma, phak aphan tong kepipo. Mate imenang tong kechopo. Lasi vo phak punot anpen ehem isivet punot ehem isi atum tame sob tovar si kedo sade. Lasi tovar kedo atum aphan asapso langchet ai. Ili ke keduk pirthe, keduk arong. Tangte laso asang non keron pon ne komat la? Keron bang e komat lo ne chinine. Sitame la nangkeron ajo ilin linvet pu asang nangkeron ajok ining karsamse bang e dokoklo. Lasi pulo ilin linvet asang ajok ilinvet ke vo aphanta pidorde. Vokak aphanta pidorde, laso ajoksi sang nangke-en-e bang do-olo. Pupute kopulo nanglitum mathatha, akehai atum. Te laso sang pale ke la nanglitum area mondol tong nangpale ma? Mate. Non karjulong ateng ke la mondol. Mondol sing pale pusi karjulong. Laso mondol amen koson la than pachini ma? Ne Juson Inghip miyang ne pimang si karjulong. Tangte nanglitum labangso lang kethe lang kanglum pen sang keron, dali keron, lahai bang ke komre aputhak sang nanglitum ning kangsamsi pu chepaklanglo bo. Lason chepaklanglo. Ta, ta. Lasi rong sar akehai atum erap pe me tame. Pu ke erap hoihoi bang e chelongle. Ta, chorolo ante.